Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сареи сколлегацәеи ҳазхиоуп иахьатәи амш ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҟны аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Абҵарамза 30 ауха Ҵхагәаны Гагра амшын агаҿа аԥшасра ӷәӷәа ҟалеит. Ԥхынҷкәынмза 1 СПИД аҿагыларазы адунеизегьтәи амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри инадҳәаланы акциа мҩаԥган. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҟны аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Убри инамаданы архәҭақәа ирҭааит аминистрра анапхгара. Акоманда-ԥшыхәратә центр аҟны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿ. Ари архәҭаҿ арра маҵзура рхыргоит арратә ԥшыхәцәеи аимадара аус азызуа аруааи. Дара еснагь иазыхиоуп рҿаԥхьа атәылахьчара аминистрра анапхгара иқәдыргыло адҵақәа рынагӡара. Аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рылагара амш аҽны архәҭа даҭааит арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Васили Луниов. Иара аминистр ихьӡала аруаа дрыдныҳәалеит. Иазгәеиҭеит уажәы адунеи аҿы иҟоу арра политикатә ҭагылазаашьа шыуадаҩу, убри аҟнытә еснагь арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара арӷәӷәара шаҭаху. Сейчас как никогда нужны высокий уровень боевой подготовки, высокая воинская дисциплина, умение выполнять свои функциональные обязанности. По итогам летнего периода обучения хочу отметить действия разведывательной роты во главе с командиром роты. Хотелось бы пожелать вам достижения новых успехов. Аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аамҭа иалагӡан арратә ԥшыхәцәеи аимадаҩцәеи рзы аԥышәа змоу афицарцәеи аинралцәеи алекциақәа мҩаԥыргоит. Убри анаҩсгьы ашәарҭа ҟалар абџьар ахархәашьа реилдыркаауеит, еиҳаракгьы ҿыцны арра маҵзура ашҟа инарыԥхьаз аҿар. Ҽазыҟаҵара ҳалагаанӡа ҳара мызкы аамҭа ҳамоуп аҽазааҵара азыҳәан. Уа азадачақәа иҳамақәоу зегьы мҩаԥаҳгоит, атехника аӡынрахь ииаҳгоит, аӡы ҭганы ишақәнаго иҟаҳҵоит. Азанятиақәа есааҭ ицоит ихымгаӡакәа, обед ҳауаанӡа азанятиақәа мҩаԥаҳгоит. Уа иаҵанакуеит строевой, физиоподготовка зегьы ишақәнаго имҩаԥаҳгоит. Аӡынрагьы полевой выходқәа ҟаҳҵоит, ианаамҭоу ишаныс аԥхын аҵкыс уахәаԥшуазар аԥхын иаҳа ирацәаны иҳамоуп. Егьыс аӡынрагьы амш алхны, аамҭа алхны заранее иазгәаҭаны иахьҳамоу ҳацныҟәоит, ҳазнеиуеит. Избанзар, аҿар ара часто аҩныҵҟа ирдыркуа рацәоуп, аха адәахьы нҭыҵ уанцо иаҳа хәыҷык ауадаҩрақәа ицәырҵуеит, аӡын нас аҽазааҵара қәак аур ауеит, убри зегьы изыҟаҵаны иазнеиҳгарц ҳҭахуп, избанзар аԥхьаҟа, ижәдыруеит, зегь рыла иԥшӡаны ихааны ицар ҳҭахгәышьоуп, аха ҳҽазааҳҵалароуп зегь рзыҳәаны аҿар изызҳауа ишақәнаго еизнеиртә еиԥш, дара-дара еивагылашьа дҳарҵоит, еидгылашьа дҳарҵоит. Аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хыркәшахоит хымз рышьҭахь. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 1 азы иара убас Гәдоуҭатәи амаҭахысратә баталион аҿгьы аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Аруаа рҿаԥхьа адҵақәас иқәгылоу Енвер Арџьениа ианҵамҭаҿ. Гәдоуҭа ақалақь аҟны иҟоу Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу амаҭахысратә баталион ҳреспубликаҿы иҟоу архәҭақәа рахьтә иҿырԥшыгақәоу иреиуоуп. Араҟа змаҵуратә уалԥшьа назыгӡо афицарцәа рыбзоурала арра маҵура иахысырц иааиуа аҿар адырра бзиақәа роуеит. Насгьы арраҿ зда ԥсыхәа ыҟам адисциплина араҟа ҷыдала ахшыҩзышьҭра амоуп. Иахьатәи амш азы араҟа арра маҵура иахысуеит аҿар маҷымкәа. Урҭ еиуеиԥшым аибашьыгатә техника ахархәаразы адыррақәа рырҭоит аԥышәа бзиа змоу арратә специалистцәа. Аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа ралагамҭаз урҭ шьаҿеиқәшәала ацәаҳәа иқәсит. Аруаа дрыдныҳәалеит абаталион акомандаҟаҵаҩ аполковник Омар Ԥарцхалиа. Иахьа ишәыдысныҳәалоит аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа ҳазҭалаз. Хаҭалагьы атәылахьчара аминистр ихьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аҽазыҟаҵарақәа. Шәаԥхьа ишәзеиӷьасшьоит аҿиара, ақәҿиара, аманшәалара. Шәабацәа, шәабдуцәа ҳтәыла ахьчаразы шьаарҵәырала иаҳзааргеит аиааира, ахьыԥшымра. Шәаԥхьа ишәзеиӷьасшьоит абри ацҵара. Хьаҳәа-ԥаҳәада шәеиҳабыра рыдҵақәа мҩаԥыжәгарц. Ҳара, афицарцәа, ҳганахьы ҳадҵа есқьынагь иҳалшо наҳагӡоит, адырра шәаҳҭоит. Шәаԥхьа ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, аучениақәа ҳаԥхьа идуны иҳашьҭоуп, имҩаԥаҳгоит, аҭынчра макьана ишахәҭоу еиԥш иҳамаӡам, иҳауратәы иацызҵаша шәара шәоуп, абзиара шәзаалааит. Аруаа атактикатә усмҩаԥгатәқәа рыдагьы ирылахәхоит еиуеиԥшым абџьархкқәа рхархәараз аполигонқәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Белоруссиатәи ауаажәларратә еидҵара «Белая Русь» ахантәаҩы Александр Шатькои Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Даур Ақаҩбеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи реиԥылара. Аиԥылараҿы ажәалагала ҟаҵан ауаажәларратә еидҵара «Белая Русь» иаку Аԥсни аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаразы аҩтәылак руаажәларра реизааигәатәра алзыршо. Иара убас Минск имҩаԥысит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Даур Ақаҩбеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Белоруссиа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Николаи Чергенеци апрофессионалтә ҵарадырра ареспубликатә институт аректор Валери Голубовскии реиԥылара. Атәыла апрокуратура хада агәаҭарақәа мҩаԥнагеит Баслаҭатәи агидрофымца станциа амазаратә комплекс ахатәтәра ахьынӡаиашоу азы. Агәаҭарақәа излаадырԥшыз ала, Баслаҭатәи афымца станциа априватизациа азун аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи афымцамчи рзы азакәанқәа еилаганы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла апрокуратура хада асаит. Абҵарамза 30 ауха ҵх агәаны Гагра амшын агаҿа иахьаҵанакуа аԥшасра ӷәӷәа ҟалеит. Уи иахҟьаны Терешкова лымҩаду аҿы акымкәа аҩнқәа аӡы рыҩналеит. Аӡы ықәлеит иара убас Ольденбургски ихьыӡ зху апарк иахьаҵанакуа. Аӡы иҩналеит аӡы-нашьҭыгатә станциа Репруа 1. Убри иахҟьаны аамҭала Гагра ӡыда иаанхеит. Араион ахадара адырра злаҟарҵо ала, арҭ аҭыԥқәа рҿы аус руеит амаҵзура ҷыдақәа. Аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәеит атариф ҿыцқәа апассаџьырцәа рымҩақьара ахәԥсазы. Шьҭарнахыс ақалақь аҩныҵҟа километрак автобусқәа рҿы 2 мааҭки 55 капеи иаԥсахоит. Амаршрут машьынақәа рҿы 3 мааҭки 4 капеики. Ақалақь анҭыҵ автобус 2 мааҭки 33 капеи, амаршрут машьынақәа 2 мааҭки 76 капеи. Ақалақь бжьаратә хырхарҭақәа рҿы акәзар, автобус 2 мааҭки 20 капеи, амаршрут машьынақәа 2 мааҭки 61 капеи. Апассаџьыртә транспорт хкқәа зегьы рҿы икыдзароуп амҩақьара ахәԥса. Иара убас аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит ауааԥсыра рхы иадырхәо агаз ахәԥса. Кьылак агаз 100 мааҭк, 27 литра рҿынӡа зкуа агаз абаллон 1100 мааҭк. Агаз ахьырҭиуа зехьынџьара уи ахәԥса кыдзароуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ԥхынҷкәынмза 1 СПИД аҿагыларазы адунеи зегьтәи амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари арыцхә инамаданы ареспублика ацәачымазаратә венерологиатә диспансери СПИД азы ацентри акциа еицымҩаԥыргеит. Агәаҳәара змаз зегьы хәыда-ԥсада амедицинатә гәаҭарақәа ирхысыр рылшон аҿкы ачымазарақәа ԥшьыхкык рыла. Ауааԥсыра рыдыркылон ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы еиҿкааз амобилтә лабораториаҿы. Аҟәа имҩаԥысуаз акциа ахацыркын ашьыжь асааҭ 10 рзы ареспубликатә хәышәтәырҭа ашҭаҿы игылаз амобилтә лабораториа ахь анализ арҭарц ауааԥсыра ааиуан. Ҳаиҿцәажәараҿы дара иазгәарҭеит, ианаамҭоу ауаҩы ихы дахылаԥшыр, ачымазара аҽацәыхьчара еиҳа ишымариахо. Гәаҳамҭар ауӡом, ҳара убри аҩыза аусурҭаҿы аус ҳауеит, медосмотр ҳахьахысуа. Убри азыҳәа игәаҳҭалароуп есышықәса. Знаете, ну, поддержание здоровья — это важно не только в этот день, а в любой день года. Поэтому вот эта акция, которую сейчас придумали, я считаю, это очень хороший посыл для народа. И вот видите, по очереди все идут, и нормально, надо проверять своё здоровье. Вот на такую акцию попала первый раз, на бесплатную, а в принципе я слежу за своим здоровьем и регулярно делаю себе диспансеризацию. Важно и необходимо. Лучше о болезни знать заранее, чтоб вовремя взяться за лечение. Гепатит Б, С, ВИЧ, сифилис, абарҭ аҿкқәа рзы ауп агәаҭарақәа шымҩаԥысуа, ашьаҭара иааиуа рыхьӡ рыжәла џьаргьы иарбаӡам, уи маӡаны иаанхоит. Аҳақьымцәа ауардаҟынтәи ашьа ганы игәарҭоит, анаҩс 20-30 минуҭ ирылагӡаны аҭак рырҭоит. Зшьа азҭаз ауаҩы ачымазара имоуп ҳәа анализ аҭак ҟалазар, уи аиҭагәаҭаразы ахәышәтәырҭахь дрышьҭуеит. Аковид иахҟьаны ауаа рацәа ирацәаны еизганы иаҳҭахӡам. Имҩаԥаҳгаргьы иҳалымшеит, избанзар есышықәса ари амш азыҳәан имҩаԥаҳгоит. Ауаа иааиуеит, изыԥшуп, анализқәа аныҟаҳҵо, ԥшьынфекциак ҳахәаԥшуеит. Нас аӡәы иҿы акы, ишьа иалазар, ҳлабораториаҿы, ацентр СПИД аҿы, нас даҽазнык анализқәа ҟаҵаны, аҭак иаҳҭоит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, 2021 шықәсазы хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аҿкқәа рзы ҳтәылаҿы агәаҭарақәа ирхысит 4466-ҩык, урҭ рахьтә ВИЧ 68-ҩык рҿы иалкаан. Акоронавирустә ҿкы цәырҵижьҭеи астатистика ацклаԥшра еиҳа иуадаҩхеит рҳәоит дара. Ҩышықәса ковид ҳамеижьҭеи статистика хәыҷык иҟоу ҳаздырӡом, избанзар усҟаҟара егьи ашықәсқәа реиԥш ауаа ашьа иарҭаӡом. Рхы еиҳа иацклаԥшуан, уажәы ачымазара ари иахҟьаны ауаа еиҳа имаҷны иааиуеит, ршьа гәарҭоит. Ари иаҭахуп инаамҭоу ахәшәтәра иалагара, уи рыԥсҭазаара еиҳа еиӷьхоит, егьырҭ аинфекциақәа еиҳа имаҷны ирыднакылоит. Ареспубликатә ацәачымазаратә-венерологиатә диспансери СПИД азы ацентри еиҭаҵуа алабораториаҿ еицымҩаԥыргаз акциа ҷыда мышкала ихдыркәшеит. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҵит шықәсык иԥсҭазаара далҵижьҭеи еицырдыруаз акәашаҩ, ансамбль «Шьараҭын» асолист, Аԥсны жәлар рартист Вахтанг Возба. Иара иԥсҭазаара зегьы аԥсуа хореографиатә ҟазара аҩаӡара ашьҭыхра иазикит. Ипрофессионализм ҳарак, иҟазара, илаз аҟыбаҩ акы еиԥшмызт. Ахәаԥшцәа бзиа деицырбон. Вахтанг Возба аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Шьараҭын» ашьаҭаркыҩцәа дыруаӡәкын. Аԥсны еиԥш ҳтәыла анҭыҵгьы деицырдыруан. Аԥсны жәлар рартист Вахтанг Возба игәаларшәара иазку адырраҭара шәыдаагалоит иааиуа амшқәа рзы Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы. Дшьацәхырҭәны дахыкәашоз акы. Нас амни дуель ҳәа иҟаз аҟны убраагьы цәгьала бааԥсыла ихы бзианы убри иаирԥшит. Уи акы. Уи абри иҟан усҟан аҟами абри ахагьежьрақәа, аудаҩда, атехника аганахьала иаҟаиҵоз ахәыҷы, техника ӷәӷәа дук имамзаргьы, цәгьала бааԥсыла актиорла дына дызцыкәашоз ҳаҭыр лықәҵаны, цәгьала бааԥсыла талант бзиа иман. Нас изықәзыргылазгьы, иара илаз еилкааны, илаз рызегь илхны, убас акәашарақәа изықәдыргылт. Убарҭ аномерқәа рҟынтә. Арепетициа бзианы иҟаиҵон, арепетиторс дҳаман иара. Едик даныҟамыз, иара иакәын иааӡоз. Џьара дцома, нас аҳәаанырцә ҳцон, уанӡа ҳцан Казахстан, Узбекистан, иара иакәын еиҳабыс иааз, иҳацыз. Едик данымцоз аан усҟан. Уа, арепетициа ҟаиҵон, абри ажәытәтәи акәашарақәа ҳамазами, ибжьаӡхьаз, игәалашәон, ибзианы еиҭақәиргылон, иара Вахо иҟаиҵон, восстанавливал он. Он умел, уи каждый может делать. Ажәытәтәи нас урылага ԥахьа иҳамаз 10 шықәса рышьҭахь, 15 шықәса угәалашәон иқәыргыло, изықәыргылоз, ирхашҭуеит. Иара ихашҭран дааӡамызт иара. Уи ибзиан, абыржәгьы иԥсы ҭазгьы, ажәытәтәи ҳамақәа зегьы ықәиргылон иара. Ус иасҳәон сара, Вахтанг, уара зынӡак ҳәа акь ҟоумҵаргьы, акь ҟоумҵаргьы, уара асцена уанал, цәгьалаҵәҟьа даналон асцена. Нас абри алирикатә акәашарақәагьы даацәырҵны, дыԥшӡаӡа данаацәырҵлак, аиаша басҳәап, уи атрюк арахь дыҟаӡамызт. Абри алирика аганахь акәын дахьыҟаз, егьинаалон. Аԥҳәызба лыркәашара уамашәа ибзианы илшон, иара иман, ицәа иалан. Абас ҳахьеиқәшәогьы, хаблак ҳкәашома, Маиа, иахьа, иҳәон. Убас ицкәашарагьы бзиа избон цәгьала. Убас дахынугалак, хаблак зегьы иара иман ауаҩра, акәашара, аҟазара. 65 шықәса ҵит Аԥсны жәлар рартист Оҭар Хәынҵариа диижьҭеи. Амузыкант, акомпозитор, арҵаҩы, аԥсуа жәлар ринструментқәа рыҭҵаара ашкол аԥҵаҩы арҿиара напы аиркит Аҟәатәи аҵаралашаратә ҵараиурҭала. Анаҩс иҵара иациҵоит Москватәи аҳәынҭқарратә акультура аинститут аҿы. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Оҭар Хәынҵариа Гагратәи амузыкатә школ аиҳабыс дыҟан. Напхгара азиуан ашәаҳәареи акәашареи рансамбль «Абырфын». Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Оҭар Хәынҵариа Ламариа деибашьуан Лӡаатәи арота далахәны. 2003 шықәса рзы иара аусура далагоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭа аҟны. Еиҿикаауеит адует «Абырфын», аквартет «Нан», Гагратәи ахәыҷтәы музыкатә театр «Мамзышьха». Оҭар Хәынҵариа иԥсҭазаара иалагӡаны иҭижьит амузыкатә дискқәа 15 рҿынӡа. Иара авторс дрымоуп 150 ашәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы еицырдыруа «Афырхацәа рашәа», «Аҿар ргимн», «Аҟәазы ашәа», «Сыԥсадгьыл». Акомпозитор Оҭар Хәынҵариа ирҿиара иазку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Асахьаҭыхҩы Жәларбжьаратәи имш аламҭалаз Гагра иаатит ацәыргақәҵа. Аекспозициа еиднакылеит 70 рҿынӡа асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа реиԥш ахатәрақәагьы русумҭақәа. Урҭ хырхарҭала еиуеиԥшым, аҿыханҵа, аскульптура уҳәа хкы рацәала еилоуп. Ацәыргақәҵа аус ауеит ԥхынҷкәын мза 10-нӡа. Памза 8 рзы асахьаҭыхҩы имшуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри иабзоураны абра ацәыргақәҵа ааҳартит. Ацәыргақәҵаҿы иҳамоуп 70 усумҭақәа, Гагра араион асахьаҭыхыҩцәа, иара абас ахәыҷқәа русумҭақәагь ҳамоуп. Ацәыргақәҵа аартызаауеит амза 10 рҟынӡа. Изҭаху шәаҭаа, иҭабуп иахьа иааиз зегьы. Даара ҳгәы иахәеит. Аусумҭақәа даара илахҿыхуп, цәгьала ибзиоуп, аҵак ду змоу усумҭак ҳамоуп, шәаҳзааила. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит. Уахынлеи амш аҩбатәи азыбжанӡа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 3-8, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.